sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na sampaccayaṃ dhammaṃ paṭicca, na sampaccayo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sampaccayo dhammo, na sampaccayassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sampaccayo dhammo, na sampaccayassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe dve. Na asaṅkhataṃ dhammaṃ paṭicca, na asaṅkhato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nāyaṃ sannidasanaṃ dhammaṃ paṭicca, na sannidasano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sannidasanaṃ dhammaṃ paṭicca, na sannidasano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nissannidasanaṃ dhammaṃ paṭicca, na sannidasano ca, na nidasano ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na sappaṭigho ca, na appaṭigho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sappaṭighañca na appaṭighañca dhammaṃ paṭicca, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sappaṭigho dhammo, na sappaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na sappaṭighassa ca, na appaṭighassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na appaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na appaṭigho dhammo, na sappaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe dve, adhipatiyā cattāri, āvegake dve. Na rūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na rūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na arūpino dhammo hetupaccayā. Na rūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na rūpino dhammo ca uppajjati hetupaccayā. Na arūpiṃ dhammaṃ paṭicca, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpiṃ dhammaṃ paṭicca, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpiṃ dhammaṃ paṭicca, arūpino ca, na arūpino ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na arūpiniñca arūpiñca dhammaṃ paṭicca, arūpī dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpiñca arūpiñca dhammaṃ paṭicca, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpiñca arūpiñca dhammaṃ paṭicca, na rūpī ca arūpī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, āvegake nava. Lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca, lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca, lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca, na lokiyo ca, na lokuttaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na lokuttaraṃ dhammaṃ paṭicca, na lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiyañca lokuttarañca dhammaṃ paṭicca, na lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca, ārammaṇe dve, āvegake pañca. Na kena Na kenaci viññeyya dhammapaṭicca, na kenaci viññeyyo ca, na kenaci viññeyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na kenaci viññeyya dhammapaṭicca, na kenaci viññeyyo dhammā uppajjanti hetupaccayatīti. Na kenaci viññeyya ca, na kenaci viññeyya ca dhammapaṭicca, na kenaci viññeyyo dhammā uppajjanti hetupaccayatīti. Hetuyā nava avikkhetti nava. No āsavā dhammapaṭicca, no āsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavā dhammapaṭicca, no āsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavā dhammapaṭicca, no āsavo ca, no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavā dhammapaṭicca, no āsavo dhammā uppajjanti hetupaccayatīti. No āsave ca, no āsave ca dhammapaṭicca, no āsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsave ca, no āsave ca dhammapaṭicca, na āsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsave ca, na no āsave ca dhammapaṭicca, no āsavo ca, na no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe nava avikkhetti nava. Na sāsavā dhammapaṭicca, na sāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sāsavā dhammapaṭicca, na sāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sāsavā dhammapaṭicca, na sāsavo ca, na sāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anāsavā dhammapaṭicca, anāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sāsave ca, na sāsave ca dhammapaṭicca, na anāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve avikkhetti pañca. Na āsavasampayuttā dhammapaṭicca, na āsavavippayutto dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasampayuttā dhammapaṭicca, na āsavavippayutto dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasampayuttā dhammapaṭicca, na āsavasampayutto ca, na āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavavippayuttā dhammapaṭicca, na āsavavippayutto dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavavippayuttā dhammapaṭicca, na āsavasampayutto dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavavippayuttā dhammapaṭicca, na āsavasampayutto ca, na āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasampayutte ca, na āsavavippayutte ca dhammapaṭicca, na āsavasampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasampayutte ca, na āsavavippayutte ca dhammapaṭicca, na āsavavippayutto dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayutte ca, āsavavippayutte ca dhammapaṭicca, āsavasampayutto ca, āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe cha avikkhetti nava. Na sāsave ceva, na anāsave ceva dhammapaṭicca, na āsavo ca, na anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsave ceva, na anāsave ceva dhammapaṭicca, na anāsavo ceva, no ca anāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sāsave ceva, na anāsave ceva dhammapaṭicca, no āsavo ceva, na anāsavo ca, no anāsavo ca, na no ca āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anāsave ceva, na no ca āsavā dhammapaṭicca, na nānāvasevā nānāāsavā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānāvasevā nānāāsavā dhammā paṭicca. Nānāvasevā nānāāsavā nānāāsavā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānāvasevā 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 dhammā paṭicca. Nānāvasevā nānāvasevā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānāvasevā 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 dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānāvasevā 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 dhammā paṭicca. Nānāvasevā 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 dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va avigataena va. Nānāvasevā nānāvasevā dhammā paṭicca. Nānāvasevā nānāvasevā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānāvasevā nānāvasevā dhammā paṭicca. Nānāvasevā nānāvasevā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānāvasevā nānāvasevā dhammā paṭicca. Nānāvasevā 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 dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayuttasevā nāsavavippayuttassa dhammā paṭicca. Nāsavavippayuttasevā nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nāsavavippayuttasevā nāsavavippayuttassa dhammā paṭicca. Nāsavasevā nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nāsavavippayuttasevā nāsavavippayuttassa dhammā paṭicca. Nāsavasevā nāsavavippayuttassa nāsavavippayuttasevā nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nāsavasevā nāsavavippayuttassa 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 dhammā paṭicca. Nāsavasevā nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nāsavasevā nāsavavippayuttassa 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 dhammā paṭicca. Nāsavavippayuttasevā nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nāsavasevā nāsavavippayuttassa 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 dhammā paṭicca. Nāsavasevā nāsavavippayuttassa nāsavavippayuttasevā nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va avigatena va. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa dhammā paṭicca. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayuttassa nāsavavippayuttassa āsavavippayuttassa Sampayuñjana nāma bhante sattā no sampayuñjano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānuppayuñjana nāma bhante sattā no sampayuñjano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānuppayuñjana nāma bhante sattā no sampayuñjano dhammo uppajjati nānuppayuñjane ca nānuppayuñjane ca dhammapattiyā. Nānuppayuñjano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānuppayuñjane ca nānuppayuñjane ca dhammapattiyā. Nānuppayuñjano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānuppayuñjane ca nānuppayuñjane ca dhammapattiyā. Nānuppayuñjano ca nānuppayuñjano ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va avigatena va. Nāsampayuñjanīyo nāma bhante sattā sampayuñjanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampayuñjanīyo nāma bhante sattā sampayuñjanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampayuñjanīyo nāma bhante sattā sampayuñjanīyo dhammo nāsampayuñjanīyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Anasampayuñjanīyo nāma bhante sattā sampayuñjanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampayuñjanīye ca nāsampayuñjanīye ca dhammapattiyā. Anasampayuñjanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe avigate pañca. Nāsampayuñjanasampayuttaṃ dhammaṃ bhante sattā sampayuñjanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Sampayuñjanasampayuttaṃ dhammaṃ bhante sattā sampayuñjanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampayuñjanasampayuttaṃ nāma bhante sattā sampayuñjanasampayutto ca nāsampayuñjanavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Sampayuñjanavippayuttaṃ nāma bhante sattā sampayuñjanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Sampayuñjanavippayuttaṃ dhammaṃ bhante sattā sampayuñjanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Sampayuñjanavippayuttaṃ nāma bhante sattā sampayuñjanasampayutto ca nāsampayuñjanavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Sampayuñjanasampayutte ca nāsampayuñjanavippayutte ca dhammapattiyā. Nāsampayuñjanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampayuñjanasampayutte ca nāsampayuñjanavippayutte ca dhammapattiyā. Nāsampayuñjanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Sampayuñjanasampayutte ca nāsampayuñjanavippayutte ca dhammapattiyā. Nāsampayuñjanasampayutto ca nāsampayuñjanavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe ca avigate nava. Nāsampayuñjane ceva nāsampayuñjanīye ca dhammapattiyā. Nāsampayuñjano ceva nāsampayuñjanīyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampayuñjanīye ceva nāsampayuñjanīye ca dhammapattiyā. Nāsampayuñjanīyo ceva nāsampayuñjanīyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampayuñjanīye ceva nāsampayuñjanīye ca dhammapattiyā. Nāsampayuñjano ceva nāsampayuñjanīyo ca nāsampayuñjanīyo ceva nāsampayuñjano ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampayuñjanīye ceva nāsampayuñjana dhammapattiyā. Nāsampayuñjanīyo ceva nāsampayuñjano dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Sampayuñjanīye ceva nāsampayuñjanavippayutte Pariyesanīye ceva nābhiyujjanavippayuttassa dhammapadesa. Nābhiyujjanavippayutto ceva nānubhiyujjano ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Nābhiyujjanīye ceva nābhiyujjanavippayuttassa dhammapadesa. Nābhiyujjano ceva nābhiyujjanavippayutto ca nābhiyujjanavippayutto ca nānubhiyujjano ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Nābhiyujjanavippayutte ceva nānubhiyujjanā dhammapadesa. Nābhiyujjanavippayutto ceva nānubhiyujjano dhammo uppajjati hetudisseyā. Nābhiyujjanavippayutte ceva nānubhiyujjanā dhammapadesa. Nābhiyujjano ceva nānubhiyutto ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Bhiyujjanavippayuttā nānubhiyujjanīyā dhammapadesa. Nābhiyujjanavippayutto nābhiyujjanīyo dhammo uppajjati hetudisseyā. Bhiyujjanavippayuttā bhiyujjanīyā dhammapadesa. Bhiyujjanavippayutto nābhiyujjanīyo dhammo uppajjati hetudisseyā. Bhiyujjanavippayuttā nābhiyujjanīyā dhammapadesa. Nābhiyujjanavippayutto nābhiyujjanīyo ca nābhiyujjanavippayutto abhiyujjanīyo ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Bhiyujjanavippayuttā nābhiyujjanīye ca bhiyujjanavippayuttā bhiyujjanīye ca dhammapadesa. Bhiyujjanavippayutto abhiyujjanīyo dhammo uppajjati hetudisseyā. Hetuyā pacca vigatipacca. Nokkhantā dhammapadesā nokkhanto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nokkhantā dhammapadesā nānokkhanto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nokkhantā dhammapadesā nokkhanto ca nānokkhanto ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Nokkhantā dhammapadesā nānokkhanto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nānokkhantā dhammapadesā nānokkhanto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nānokkhantā dhammapadesā nokkhanto ca nānokkhanto ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Nokkhantassa nānokkhantassa dhammapadesā. Nokkhanto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nokkhantassa nānokkhantassa dhammapadesā nānokkhanto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nokkhantassa nānokkhantassa dhammapadesā nokkhanto ca nānokkhanto ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Hetuyā nava vigati nava. Nakkhattanīyā dhammapadesā nakkhattanīyo dhammo uppajjati hetudisseyā. Nakkhattanīyā dhammapadesā nakkhattanīyo dhammo uppajjati hetudisseyā. Nakkhattanīyā dhammapadesā nakkhattanīyo ca nakkhattanīyo ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Nakkhattanīyā dhammapadesā nakkhattanīyo dhammo uppajjati hetudisseyā. Nakkhattanīyā ca nakkhattanīyā ca dhammapadesā nakkhattanīyo dhammo uppajjati hetudisseyā. Hetuyā pacca vigati pacca. Nakkhattasampayuttā dhammapadesā nakkhattasampayutto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nakkhattasampayuttā dhammapadesā nakkhattavippayutto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nakkhattasampayuttā dhammapadesā nakkhattasampayutto ca nakkhattavippayutto ca dhammā uppajjanti hetudisseyā. Nakkhattavippayuttā dhammapadesā nakkhattavippayutto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nakkhattavippayuttā dhammapadesā nakkhattasampayutto dhammo uppajjati hetudisseyā. Nāgaṇā vippayuttā nāma bhante sā nāgaṇā vippayutto sā nāgaṇā vippayutto sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇā sampayuttā nāgaṇā vippayuttā dhammā bhante sā nāgaṇā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇā sampayuttā nāgaṇā vippayuttā dhammā bhante sā nāgaṇā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇā sampayuttā nāgaṇā vippayuttā dhammā bhante sā nāgaṇā sampayutto sā nāgaṇā vippayutto sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇasādhipatiyā nava avigatā nava. Nāgaṇassa na āgaṇanīyā sā dhammā bhante sā nāgaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āgaṇanīyo ceva nāgaṇo sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇassa na āgaṇitā sā dhammā bhante sā nāgaṇo sā na āgaṇanīyo sā na āgaṇanīyo ceva nāgaṇo sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Na āgaṇanīyā sā na no sā gaṇā bhante sā na āgaṇanīyo ceva nāgaṇo sā dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āgaṇanīyā ceva no sā nāgaṇā dhammā bhante sā nāgaṇo ceva nāgaṇanīyo sā dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āgaṇanīyo sā na āgaṇanīyo ceva na sā gaṇo sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇā ceva na āgaṇanīyā sā na āgaṇanīyā ceva na no sā gaṇā sā dhammā bhante sā nāgaṇo ceva na āgaṇanīyo sā dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava avigatā nava. Nāgaṇā ceva na āgaṇavippayuttā sā dhammā bhante sā nāgaṇo ceva nāgaṇavippayutto sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇā ceva nāgaṇavippayuttā sā dhammā bhante sā nāgaṇavippayutto ceva na so sā gaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇā ceva nāgaṇavippayuttā sā dhammā bhante sā nāgaṇo ceva nāgaṇavippayutto sā nāgaṇavippayutto ceva na no sā gaṇo sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇavippayuttā ceva na no sā gaṇā dhammā bhante sā nāgaṇavippayutto ceva na no sā gaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇavippayuttā ceva na no sā gaṇā dhammā bhante sā nāgaṇo ceva nāgaṇavippayutto sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Nāgaṇā ceva nāgaṇavippayuttā ceva nāgaṇavippayuttā ceva na no sā gaṇā sā dhammā bhante sā nāgaṇo ceva nāgaṇavippayuttā ceva dhammo uppajjati hetupaccayā. Gaṇassa nāgaṇavippayuttā sā nāgaṇavippayuttā sā na no sā gaṇā sā dhammā bhante sā nāgaṇā ceva nāgaṇavippayuttā sā nāgaṇavippayuttā ceva na no sā gaṇā sā dhammā bhante sā nāgaṇo ceva nāgaṇavippayutto sā nāgaṇavippayutto ceva na no sā gaṇo sā dhammā uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava avigatā nava. Gaṇavippayuttā nāgaṇanīyā dhammā bhante sā gaṇavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Gaṇavippayuttā nāgaṇanīyā dhammā bhante sā gaṇavippayutto na āgaṇanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Gaṇavippayuttā gaṇavippayutto sā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Gaṇavippayuttā nāgaṇanīyā dhammā bhante sā Nāḷāgataṇhā vippayutto nāḷāgataṇhīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttānāgataṇhīyassa khandhavippayuttānāgataṇhīyassa dhammapaṭicca. Khandhavippayuttānāgataṇhīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyābhiññā ārammaṇadiṭṭhiyā vigatibhiññā. No khandhadhammapaṭicca, no khandhadhammapaṭicca, no nīvaraṇadhammapaṭicca, viññussatthā no nīvaraṇadhammapaṭicca. No paramaḷadhammapaṭicca, no paramaḷo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷaladdhadhammapaṭicca, na paramaḷo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷalappayuttadhammapaṭicca, na paramaḷalappayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷasseva na paramaḷassa dhammapaṭicca. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammapaṭicca. Na aparamaḷoladdhasseva na no ca paramaḷo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammapaṭicca. Na aparamaḷasseva na no ca paramaḷadhammapaṭicca. Na paramaḷasseva na aparamaḷoladdho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa na aparamaḷasseva na no ca paramaḷassa dhammapaṭicca. Na paramaḷasseva na aparamaḷoladdho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷadhammapaṭicca. Paramaḷavippayutto na paramaḷo dhammo uppajjati hetupaccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷaladdhadhammapaṭicca. Paramaḷavippayutto na paramaḷoladdho dhammo uppajjati hetupaccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷadhammapaṭicca. Paramaḷavippayutto na paramaḷo ca na paramaḷavippayutto na aparamaḷo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷaladdhadhammapaṭicca. Paramaḷavippayutto na paramaḷoladdho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lārammaṇadhammapaṭicca na lārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lārammaṇadhammapaṭicca na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lārammaṇadhammapaṭicca na lārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anārammaṇadhammapaṭicca na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anārammaṇadhammapaṭicca na lārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anārammaṇadhammapaṭicca na lārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammapaṭicca. Na lārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Lārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammapaṭicca. Anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Lārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammapaṭicca. Lārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Sandiyatthikadhammapaṭicca sandiyatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Sandiyatthikadhammapaṭicca na sandiyatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sandiyatthikadhammapaṭicca na sandiyatthiko ca na asandiyatthiko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sandiyatthikadhammapaṭicca na asandiyatthiko Ciṇṇaṃ kesānaṃ, ciṇṇaṃ kesānaṃ paṭicca. Ciṇṇaṃ gotamo uppajjati hetupaccayā. Ciṇṇaṃ kesānaṃ, ciṇṇaṃ kesānaṃ paṭicca. Na ciṇṇaṃ gotamo, ciṇṇaṃ gotamo uppajjati hetupaccayā. Ciṇṇaṃ kesānaṃ, ciṇṇaṃ kesānaṃ paṭicca. Ciṇṇaṃ gotamo, ciṇṇaṃ gotamo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava vigatiyā nava. Na ciṇṇaṃ saṃyuttānaṃ paṭicca, na ciṇṇaṃ saṃyutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Cittaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ na rūpaṃ cittasaṃyuttānaṃ paṭicca. Cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Cittānaṃ paṭicca cittasaṃyuttakakkhantā. Na cittasaṃsaṭṭhānaṃ paṭicca, na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasamuṭṭhānadhammaṃ paṭicca, na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasahabhūnammaṃ paṭicca, na cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Cittānuparivattinānaṃ paṭicca, cittānuparivatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānadhammaṃ paṭicca, na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca, na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānāparivattidhammaṃ paṭicca, na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava vigatiyā nava. Anuajjhattikadhammaṃ paṭicca, na ajjhattiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Bāhiradhammaṃ paṭicca, na bāhiro dhammo uppajjati hetupaccayā. Paṭiccavigatī. Cittaṃ paṭicca ajjhattikakhandhā rūpaṃ. Hetuyā nava vigatiyā nava. Upādānadhammaṃ paṭicca, na upādānadhammo uppajjati hetupaccayā. Upādādhammaṃ paṭicca, na upādādhammo uppajjati hetupaccayā. Upādādhammaṃ paṭicca, na upādo ca nānupādo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānupādādhammaṃ paṭicca, na upādā dhammo uppajjati hetupaccayā. Na upādā ca nānupādā ca dhammaṃ paṭicca, nānupādo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Na upādidhammaṃ paṭicca, na upādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādidhammaṃ paṭicca, anupādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādidhammaṃ paṭicca, anupādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādidhammaṃ paṭicca, anupādino ca nānupādino ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anupādini ca nānupādini ca dhammā paṭicca, na upādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Upādānadhammaṃ paṭicca, na upādāno dhammo uppajjati hetupaccayā. No kilesadhammaṃ paṭicca, no kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. No kilesadhammaṃ paṭicca, no kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. No kilesadhammaṃ paṭicca, no kileso ca nānukileso ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No kilese ca nānukilese ca dhammaṃ paṭicca, no kileso dhammo uppajjati Taṃ khīṇe vigatamaṃ paṭisallāsaṃ kilesi gotamo uppajjati hetupaccayā. Na ca kilesi gahaṭṭhappaṃ paṭicca, na ca kilesi ko jātā, asaṃkilesi ko saddhammā uppajjati hetupaccayā. Asaṃkilesi gahaṭṭhappaṃ paṭicca, na ca kilesi gotamo uppajjati hetupaccayā. Na ca kilesi kesā, asaṃkilesi saddhammā paṭicca, asaṃkilesi gotamo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā paccā vigatūpaccayā. Asaṃkilesi gahaṭṭhappaṃ paṭicca, saṃkilesi gotamo uppajjati hetupaccayā. Na saṃkilesi gahaṭṭhappaṃ paṭicca, na saṃkilesi gotamo uppajjati hetupaccayā. Na asaṃkilesi gahaṭṭhappaṃ paṭicca, na asaṃkilesi gotamo uppajjati hetupaccayā. Asaṃkilesi gahaṭṭhappaṃ paṭicca, saṃkilesi gotamo uppajjati hetupaccayā. Na saṃkilesi kesā, asaṃkilesi saddhammā paṭicca, saṃkilesi gotamo uppajjati hetupaccayā. Saṃkilesi sampayuttakadhammā paṭicca, saṃkilesi ko sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesavippayuttakadhammā paṭicca, kilesavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Kilesasampayutte ca kilesavippayutte ca dhammā paṭicca, kilesasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā paccā vigatūpaccayā. Na kilesi, na kilesasampayutto asaṃkilesi kesā dhammā paṭicca, saṃkilesi ko ceva asaṃkilesi ko saddhammā uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Asaṃkilesi keseva na no ca saṃkilesi dhammā paṭicca, asaṃkilesi ko ca no ca kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na kilesi ceva asaṃkilesi ca dhammā paṭicca, na kileso ceva asaṃkilesi ko saddhammā uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Asaṃkilesi ceva na no ca kilesā dhammā paṭicca, na asaṃkilesi ko ceva na no ca saṃkilesi ko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na kilesi ceva na saṃkilesi kesā, na asaṃkilesi ceva na no ca kilesā dhammā paṭicca, saṃkilesi ceva asaṃkilesi ko saddhammā uppajjati hetupaccayā. Tīṇi hetuyā nava. Na kilesi ceva asaṃkilesi sampayuttakadhammā paṭicca, na kileso ceva na kilesavippayutto saddhammā uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na kilesi sampayutte ceva na kilesā dhammā paṭicca, na kilesavippayutto ceva na no ca kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na kilesi ceva na kilesavippayutte ceva na kilesavippayutte ceva na no ca kilesi ceva dhammā paṭicca, na kileso ceva na kilesavippayutto saddhammā uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Kilesavippayutte saṃkilesi dhammā paṭicca, kilesavippayutto saṃkilesi ko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesavippayutte asaṃkilesi dhammā paṭicca, kilesavippayutto asaṃkilesi ko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesavippayutte asaṃkilesi dhammā paṭicca, kilesavippayutto saṃkilesi ko ca asaṃkilesi ko vippayutto na asaṃkilesi ko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesavippayutte asaṃkilesi dhammā paṭicca, Kilesāvippayuttā saṅkiliṭṭhiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbaṃ paṭicca dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbaṃ paṭicca dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Dassanena pahātabbassa dassanena pahātabbassa dhammā paṭicca dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve. Bhāvanāya pahātabbā dhammā paṭicca na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na bhāvanāya pahātabbā dhammā paṭicca na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na bhāvanāya pahātabbassa na bhāvanāya pahātabbassa dhammā paṭicca na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Dassanena pahātabbahetukā dhammā paṭicca dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Dassanena pahātabbahetukā dhammā paṭicca dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Dassanena pahātabbahetuke ca na dassanena pahātabbahetuko ca dhammā paṭicca dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā paṭicca na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā paṭicca na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na bhāvanāya pahātabbahetuke ca na bhāvanāya pahātabbahetuke ca dhammā paṭicca na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Na savihedukā dhammā paṭicca na savihetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na avihedukā dhammā paṭicca na avihetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na savihetuke ca na avihetuke ca dhammā paṭicca na savihetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. မော့ ယင်းတို့က ထည့်တာက မော့ Savicārā dhammā paṭicca savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na avicārā dhammā paṭicca na avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Savicāre ca avicāre ca dhammā paṭicca na savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Sappaṭighā dhammā paṭicca na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Appaṭighā dhammā paṭicca na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Sappaṭighe ca appaṭighe ca dhammā paṭicca appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Sappaṭighasahagatā dhammā paṭicca na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na pītisahagatā dhammā paṭicca na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Pītisahagate ca na pītisahagate ca dhammā paṭicca pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Sukhasahagatā dhammā paṭicca sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Nānusukhasahagatā dhammā paṭicca nānāsukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Sukhasahagate ca nānusukhasahagatā ca dhammā paṭicca Na dukkhaṃ tathāgato dhammaṃ uppajjati hetupaccayātīti. Nānu dukkhaṃ tathāgatañca nānu dukkhaṃ tathāgatañca dhammaṃ paṭicca na dukkhaṃ tathāgato dhammaṃ uppajjati hetupaccayātīti hetuyā nava. Upekkhā tathāgataṃ dhammaṃ paṭicca upekkhā tathāgato dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na upekkhā tathāgataṃ dhammaṃ paṭicca na upekkhā tathāgato dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Nānu kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca nānu kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na kāmāvacarañca na kāmāvacarañca dhammaṃ paṭicca na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīti hetuyā nava. Na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na rūpāvacarañca na rūpāvacarañca dhammaṃ paṭicca na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīti hetuyā nava. Na arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na rūpāvacarañca na arūpāvacarañca dhammaṃ paṭicca na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Na pariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na pariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na pariyāpannañca na pariyāpannañca dhammaṃ paṭicca na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Na niyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na niyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na niyyānikañca na niyyānikañca dhammaṃ paṭicca na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Niyataṃ dhammaṃ paṭicca niyato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Aniyataṃ dhammaṃ paṭicca aniyato dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Niyatañca aniyatañca dhammaṃ paṭicca niyato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Lahuṭṭharaṃ dhammaṃ paṭicca lahuṭṭharo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Anuttaraṃ dhammaṃ paṭicca anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Lahuṭṭharañca anahuṭṭharañca dhammaṃ paṭicca anahuṭṭharo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Saraṇañca asaraṇañca dhammaṃ paṭicca saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Na hetuṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca na hetuṃ nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ akusalaṃ abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Na hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca na hetuṃ nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ akusale abyākate khandhe paṭicca hetuṃ na hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu na kusalo sā, na hetu na kusalo sā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na na hetu na kusalā dhammā paṭisajjā, na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na akusalā dhammā paṭisajjā, na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na kusalā dhammā paṭisajjā, na hetu na kusalo sā, na na hetu na kusalo sā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetu na akusalā sā, na hetu akusalā sā dhammā paṭisajjā. Na hetu na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na kusalā sā, na hetu na kusalā sā dhammā paṭisajjā. Na na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na kusalā sā, na hetu na kusalā sā dhammā paṭisajjā. Na hetu na kusalo sā, na hetu na kusalo sā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava vigatī nava hetuyā dve. Na na hetu na kusalo dhammo, na na hetu na na kusalā sā dhammā sahetupaccayena paccayo. Na na hetu na kusalo dhammo, na na hetukassa na kusalā sā dhammā sahetupaccayena paccayo. Na na hetu na kusalo dhammo, na hetukassa na kusalā sā sā. Na na hetu sā na kusalā sā sā dhammā sahetupaccayena paccayo. Na hetu na kusalo dhammo, na hetukassa na kusalā sā dhammā saārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava avigatī nava. Na hetu na akusalā dhammā paṭisajjā, na hetu na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu kusalā byākatā dhammā paṭisajjā, khandhapaṭisajjā, tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekanti. Na hetu na kusalā dhammā paṭisajjā, na na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu kusalī byākatī khandhī paṭisajjā hetu, na hetu na kusalā dhammā paṭisajjā, na hetu na kusalo sā. Na na hetu na akusalo sā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na na hetu na akusalā dhammā paṭisajjā. Na na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na na hetu na akusalā dhammā paṭisajjā. Na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na na hetu akusalā dhammā paṭisajjā, na hetu na kusalo sā, na na hetu na kusalo sā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetu na kusalī sā, na na hetu na kusalī sā dhammā paṭisajjā. Na na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na kusalī sā, na hetu na akusalī sā dhammā paṭisajjā. Na na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ahetu akusalī sā, na hetu akusalī sā dhammā paṭisajjā, na hetu akusalo sā, na hetu akusalo sā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava avigatī nava. Na hetu na abyākatā dhammā paṭisajjā, na hetu na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā akusalā na hetu ekakhandhā paṭisajjā, tayo khandhā. Tayo khandhī paṭisajjā eko, na hetu na abyākatā dhammā paṭisajjā. Na hetu na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na abyākatā dhammā paṭisajjā, na hetu na abyākato sā, na na hetu na abyākato sā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na na hetu na abyākatā dhammā paṭisajjā, na na hetu na abyākato Na hetu na byākatissa, na na hetu na byākatissa dhammapadissa. Na hetu na byākatossa, na na hetu na byākatossa dhammā uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava vigatino. Hetu na dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammapadissa. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammā uppajjati vedanāya sampayuttā dhammapadissa. Na na hetu na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammapadissa. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetu na dukkhāpadukhāya vedanāya sampayuttā dhammapadissa. Na hetu na adukkhapadukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetu na vipākadhammapadissa, na hetu na vipākadhammā dhammapadissa. Na hetu neva vipāka na vipākadhammā dhammapadissa. Na hetu na upādinupādāniyā dhammapadissa, na hetu nupādinupādāniyā dhammapadissa. Na hetu nupādinanupādāniyā dhammapadissa. Na hetu na saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammapadissa. Na hetu asaṅkilesikā kilesā dhammapadissa. Na hetu na asaṅkilesikā saṅkilesikā dhammapadissa. Na hetu na savitakkasavicārā dhammapadissa. Na hetu avitakkavicāramattā dhammapadissa. Na hetu avitakkavicārā dhammapadissa. Na hetu na pītisahagatā dhammapadissa. Na hetu na sukhasahagatā dhammapadissa. Na hetu upekkhāsahagatā dhammapadissa. Na hetu dassanena pahātabbā dhammapadissa. Na hetu na bhāvanāya pahātabbā dhammapadissa. Na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammapadissa. Na hetu dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapadissa. Na hetu na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapadissa. Hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapadissa. Na hetu ācayagāmī dhammapadissa. Na hetu nāpacayagāmī dhammapadissa. Na hetu nevācayagāmī nāpacayagāmī dhammapadissa. Na hetu na sakkā dhammapadissa. Na hetu na asakkā dhammapadissa. Na hetu neva sakkā na asakkā dhammapadissa. Na hetu na parittā dhammapadissa. Na hetu na asahagatā dhammapadissa. Na hetu appamāṇā dhammapadissa. Na hetu na parittārammaṇā dhammapadissa. Na hetu na maggatārammaṇā dhammapadissa. Na hetu na appamāṇārammaṇā dhammapadissa. Na hetu na pahīnā dhammapadissa. Na hetu na ajjhattikā dhammapadissa. Na hetu na paṇītā dhammapadissa. Na hetu na niyatamicchādiṭṭhiyā dhammapadissa. Na hetu na sammattaniyatā dhammapadissa. Na hetu na aniyatā dhammapadissa. Na hetu na samaggatārammaṇā dhammapadissa. Na hetu na maggahetukārammaṇā dhammapadissa. Na hetu na maggādhidhammā dhammapadissa. Na hetu na anuparivattā dhammapadissa. Na hetu na Na hido na atītaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na anāgataṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido assambhyaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na bahiddhā dhammaṃ paṭicca, na hido na ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na saññehina sāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, dassanena na dassanena sāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na saññena sāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na saññena sāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na saññena asāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido appaṭigho dhammo ca, na hido appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na hido na dassanena sāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na saññena sāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na saññena sāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na dassanena sāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na saññena sāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido na dassanena sāvadeko ca, na hido na sāvadeko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na dassanena asāvadekhañca, na hido na dassanena sāvadekhañca dhammaṃ paṭicca, na hido dassanena sāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na saññena sāvadekhañca, na hido appaṭighañca dhammaṃ paṭicca, na hido dassanena asāvadekhañca, na hido na dassanena sāvadekhañca dhammaṃ paṭicca, na hido na saññena sāvadeko ca, na hido dassanasāvadeko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā navaṃ vigatī navaṃ. Na hido adassanena sāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido adassanena sāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na dassanena asāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido appaṭighassa na sāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido adassanena sāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido adassanena sāvadeko ca, na hido appaṭigho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na dassanena sāvadekhaṃ dhammaṃ paṭicca, na hido appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido na aññidassanasāvadekhañca, na hido na aññidassanasāvadekhañca dhammaṃ paṭicca, na hido aññidassanasāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido aññidassanasāvadekhañca, na hido aññidassanasāvadekhañca dhammaṃ paṭicca, na hido aññidassanasāvadeko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hido aññidassanasāvadekhañca, na hido appaṭighassa sāvadekhañca dhammaṃ paṭicca, na hido aññidassanasāvadeko ca, na hido appaṭighasāvadeko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā navaṃ vigatī navaṃ. Na hido na dassanena sāvadeko dhammo, na hetussa na appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na hido appaṭigho dhammo uppajjati, na hetussa na dassanena sāvadekassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na hetuṃ na anītarānaṃ sāvitiko dhammo. Na hetuṃ na sanītarānaṃ sampaṭighātassa. Na hetuṃ sampaṭighātassa sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sahetukaṃ kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na hetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ. Na sahetukaṃ na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na ahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭissasampayuttakakhandhā paṭisallānārāmatthu paṭissasahetukakhandhā. Na sahetukaṃ na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na sahetuko na kusalo ca na ahetuko na kusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetukaṃ na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na ahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na sahetukaṃ na kusalañca na ahetukaṃ na kusalañca dhammaṃ uppādessa. Na sahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na sahetukaṃ na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na sahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na hetukaṃ na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na ahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na sahetukaṃ na kusalaṃ na ahetukaṃ na kusalañca dhammaṃ uppādessa. Na sahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti hetuyā nava. Na sahetukaṃ na byākataṃ dhammaṃ uppādessa. Na sahetuko na byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetukaṃ na byākataṃ dhammaṃ uppādessa. Na ahetuko na byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetukaṃ na byākataṃ na ahetukaṃ na byākatañca dhammaṃ uppādessa. Na ahetuko na byākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetukañceva na ahetukañca na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na hetukañceva na ahetuko ca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetukañceva na ahetukañca na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na ahetuko ceva na ca hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetukañceva na ahetukañca na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na hetu ceva na ahetuko ca na kusalo ca na ahetuko ceva na ca hetu na kusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetukañceva na ca hetu na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na hetuko ceva na ca hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na hetukañceva na kusalañca na kusalañca dhammaṃ uppādessa. Hetu ceva na ahetuko ca na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti hetuyā nava. Hetukañceva na ahetukañca na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na hetuko ceva na ahetuko ca na kusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Hetukañceva na ahetukañca na byākataṃ dhammaṃ uppādessa. Na hetukañceva na ahetuko ca na byākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Ahetukaṃ na sahetukaṃ na kusalaṃ dhammaṃ uppādessa. Na hetu na kusalo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na hetu Na apiseyyaṃ, na akusalādhammā paṭicca. Na asaṅkhataṃ, na kusalādhammā paṭicca. Na dassanīdassanaṃ kusalādhammā paṭicca. Na samaṇikaraṇaṃ kusalādhammā paṭicca. Na avenikkaraṇaṃ kusalādhammā paṭicca. Na rūpe na kusalādhammā paṭicca. Na arūpe na kusalādhammā paṭicca. Lokiya na kusalādhammā paṭicca. Lokuttara na kusalādhammā paṭicca. Kenaci viññeyya na kusalādhammā paṭicca. Na na kenaci viññeyya na kusalādhammā paṭicca. Na āsavā na kusalādhammā paṭicca. Na no āsavā na kusalādhammā paṭicca. Na sāsavā na kusalādhammā paṭicca. Na āsavā kusalādhammā paṭicca. Na āsavasampayuttā na kusalādhammā paṭicca. Āsavavippayuttā na kusalādhammā paṭicca. Na āsavā ceva na anāsavā ca na kusalādhammā paṭicca. Na anāsavā ceva na no ca āsavā na kusalādhammā paṭicca. Na āsavā ceva na sāsavā ceva vippayuttā ca na kusalādhammā paṭicca. Na āsavavippayuttā na sāsavadhammā kusalādhammā paṭicca. Na āsavavippayuttā na kusalādhammā paṭicca. Saññojano saññojanā na kusalādhammā paṭicca. Na no saññojanā kusalādhammā paṭicca. Nokhandhā na kusalādhammā paṭicca. No oghā no kusalā no nīvaraṇā. Sārāmaṇā na kusalādhammā paṭicca. Sārāmaṇā na kusalādhammā paṭicca. Na cittā na kusalādhammā paṭicca. Na no cittā na kusalādhammā paṭicca. Na cetasikā na kusalādhammā paṭicca. Na cittasampayuttā na kusalādhammā paṭicca. Na cittasasaṭṭhā na kusalādhammā paṭicca. No cittasamuṭṭhānā na kusalādhammā paṭicca. No cittasahabhāvā na kusalādhammā paṭicca. No cittānuparivattā na kusalādhammā paṭicca. No cittasasaṭṭhā na samuṭṭhānā na kusalādhammā paṭicca. No cittasasaṭṭhā na samuṭṭhānasahabhāvā na kusalādhammā paṭicca. No cittasamuṭṭhānānuparivattā na kusalādhammā paṭicca. Na icchādikā na kusalādhammā paṭicca. Na bahiyyā na kusalādhammā paṭicca. Na uppādā na kusalādhammā paṭicca. Na uppādī na kusalādhammā paṭicca. Na uppādānā na kusalādhammā paṭicca. No kilesā na kusalādhammā paṭicca. Na no kilesā na kusalādhammā paṭicca. Na saṅkilesikā na kusalādhammā paṭicca. Na asaṅkilesikā na kusalādhammā paṭicca. Na saṅkilesikā na kusalādhammā paṭicca. Asaṅkilesikā na kusalādhammā paṭicca. Saṅkilesikāsampayuttā na kusalādhammā paṭicca. Saṅkilesikāvippayuttā na kusalādhammā paṭicca. Saṅkilesikā ceva na kusalā ceva na kusalādhammā paṭicca. Asaṅkilesikā ceva na no ca saṅkilesikā na kusalādhammā paṭicca. Saṅkilesikā ceva na saṅkilesikā ca na kusalādhammā paṭicca. Na kusalā saṅkilesikā na no ca saṅkilesikā kusalādhammā paṭicca. Na kilesikā ceva na kilesavippayuttā ceva na kusalādhammā paṭicca. Na kilesāvippayuttā vippayuttā ceva na no ca kilesā na kusalādhammā paṭicca. Kilesavippayuttā na kilesā kusalādhammā paṭicca. Kilesavippayuttā na kilesā na kusalādhammā paṭicca. Dassanena pahātabbā na kusalādhammā paṭicca. Na na dassanena pahātabbā na kusalādhammā paṭicca. Bhāvanāya pahātabbā na kusalādhammā paṭicca. Na na bhāvanāya pahātabbā na kusalādhammā paṭicca. Dassanena Na bhāvanāya bhātabbahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na bhāvanāya bhātabbahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na saṃvidhakaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na appaṭivaggaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na savicāraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na avicāraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sappaṭighaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na paṭighaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na pītisahagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na napītisahagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sukhasahagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na nasukhagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na upākhāsahagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na upākhāsahagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kāmāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na nakāmāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na rūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na narūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na arūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na narūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anupariyāpannaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anupariyāpannaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na niyyānikaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na aniyyānikaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sauttaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na nauttaraṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Saraṇaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Saraṇo nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇaṃ nakusalaṃ paṭicca. Saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānappakāratthaṃ nibbutitā natthaguṇitā anantaññāyapaṭṭhānaṃ vande anantagocaraṃ. ဧတံ အနန္တတရားသမတပတ္တံ ကျမ်းတော်ကြီး၌ မုနိန္ဒာ မုနိမြတ်တဲ့ ဘုရားရှင်သည် နာနပ္ပကာရတ္ထံ ဟေတု အာရမ္မဏ စသည် များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို ဗောဓိတံ သဗ္ဗညုတံ ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကြားနာ သိပြီးမှလျှင် ဉာဏ်လဝ်နှင့် သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ အနန္တဂေါချရံ အဆုံးမရှိသော သိသည့်ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာ